Sala 2018 li we endam û xêrxwazên rêzdar û tevaya mirovayetiyê pîroz be. Sala 2017 gelek ya pir bû ji arêşe û tengejiya. Gelek şer derketin holê û di encam de qetl û am, malwêranî, derbederî, birsîbûn, bêrewşî, reş û şînî û xemgînî ketbû ser rûyê zemîn, bi taybet li tev parçên Kurdistana me. Em hîvî dikîn ku sala nû ceng nemînin û baştir bibe û derbederî û xemgînî jî kêmtir bê. Em daxwaz dikîn ku pitir xêrxwaz destê alîkariyê dirêj bikin ji bo kesên peywîst û hewceyiya gelek bi alîkariyê heyîn bikin. Em wek endamên Roja Sor ji sala 2011 were ji bo penaberan alîkariyê dikîn û em her berdewamîn bê beramber. Em gelekî sopasiya we teva dikîn ji bo piştevanî û piştgîriya we bo penaberan çê di rêka Roja Sor de yan di rêkên din de. Em û endamên Organîzma Xêrxwaziya Roja Sor pir sopasdarî hemû kesên destê alîkariyê dirêj kirîn, bi alîkariya we camêran me dê salên borî de şiya hindek ji xem û kovanên lêqewmayan kêm bikîn û piçek pişkurînê deynîn serlêvên zarokên derbeder. Em wek Organîzma Roja Sor, Rêxirawa Azadî, Federasyona Komelên Kurdî û li gel hindek layenên ramyarî li ser navê Revenda Kurdistanê li welatê Danîmark rabûn bi komkirina alîkariyê bo lêqewmayên erdhejîna bajêrê Kermenşahê li Rojhelatê Kurdistanê û me tev de şiya bireka parey kom bikîn bo vê meremê. Me wesa deynaye ku ev alîkarî di vê meha yek de bigehe cihê meqsedê. Em dîsan pir sopasdarîn bo wî xelkê xwebexş ku destê alîkariyê dirêj kirîn bo van lêqewmayan. Ew gelekî giring e ku em bikarîn alîkariya pitir berdewam bikîn, wekî em tev dizanin ku di rêka Roja Sor de em bêhtir alîkariya kesên pir hewce dikîn. Xwişk û birayên rêzdar. Endam, xwebexş û xêrxwazên Roja Sor. Parê endametiya we ya salane û parê xêr xêr û baraviyên we xêrxwazên yên berdewam gelek ji êş û azarên lêqewmayan kêm dike. Em dê gelek keyfxweş bîn bi zêdebûna endamên nû. Bi alîkariya we camêran em ê şên gorankariyên baş di jiyana lêqewmayan de peyda bikîn. Endam xwebexş û zikatdar dişên li ser jimara Banka Roja Sor parê xwe rêkin bo lêqewmayan û ev e pêzanîn. Jimara tomarê 900 bibore 95 70 û jimara kuntuwa Roja Sor 00 11 52 29 63 û jimara mobayl peya Roja Sor 33 0 12. Yan jî hûn dişên bi rêya rûpelê Roja Sor alîkariyê bikin ew jî sê cara W dot roja sor dot net. Hûn dikarin di riya van her du jimarên mobîla têkiliyê bi me bikin dema ku we pisyarek hebe. 28 91 11 17 yan jî 50 24 50 70 yan jî bi rêka e-maila Roja Sor jî hûn şên têkiliyê li gel me bikin ew ji Roja Sor sinê bilê roja sor dot net. Yên ji bo endametiyê parey didin çi endamên kevin yan yên nû ji bîr nekin binivîsin endametiya 2018. Yên xêra û baraviya yan zekata xwe rê dikin ji kerema xwe re binivîsin xêr yan baravî yan zekat. Em wek çalakvanên Organîzma Roja Sor. Sersala we careka din pîroz dikîn û hîvî dikîn ku sala we ya nû tev bi xêr û xweşî û azadî be û hîviya me ew e ku cîhan tev de ji şer û tengejiya û arêşa xilas bibe. Her sal hûn tev de bi tenduristî û jiyaneka asode bijîn. Li gel rêz û silavên germên lêqewmayan, xêrxwazan û endamên Roja Sor û hîn di wextekî xweş de bijîn ser seran û ser çavan û xatira wan. يسعد كل أوقاتكم أعزائي الأعضاء والمانحين والمتطوعين وجميع الناس، ونتمنى لكم عاما سعيدا حافلا بتحقيق الأمنيات. لقد كان عام 2017 مليئا بالأحداث تخلله الكثير من الحروب، حيث كانت نتيجتها الحزن والتهجير والتشريد والعدد الكبير من اللاجئين، وخاصة في جميع أنحاء كردستان. ونأمل أن يكون العام القادم أفضل وبدون مآسي، بحيث لا نواجه أي أزمات. ونتمنى من الناس مواصلة بذل جهود أكبر لمساعدة المحتاجين. نحن في منظمة الشمس الحمراء فعلنا كل ما بوسعنا منذ عام 2011 لمساعدة المحتاجين. شكرا جزيلا لدعمكم السخي، فدعمكم في العام الماضي أتيحت لنا الفرصة لمساعدة الكثير من الناس الذين كانوا بأمس الحاجة للمساعدة. ونود أن نشكر أعضاء منظمة الشمس الحمراء لتخصيص أوقاتهم لمساعدة المحتاجين طوعا، وهكذا نكون قد تمكنا من تقديم المساعدات التي لدينا. كما ختمنا نهاية هذا العام بجمعنا أيضا الكثير من المال لضحايا الزلزال في كرمنشاه في شرق كردستان، حيث ضرب زلزال قوي بلغت قوته 7.3 درجة بمقياس ريختر يوم 12/2/2017، كلا من جنوب كردستان وشرق كردستان في مدينة كرمنشاه، حيث تجاوز عدد الضحايا المئات من الأشخاص وإصابة وجرح الآلاف. بالإضافة إلى ذلك تم تدمير عشرات الآلاف من المنازل والمباني وانهارت وتم تسويتها بالأرض، فالناس افترشوا الأرض والتحفوا السماء والتحفوا السماء وهم بحاجة ماسة إلى جميع أنواع المساعدات، ولا سيما الآن ونحن في فصل الشتاء. نحن كمنظمة الشمس الحمراء قد انضممنا بجمع التبرعات إلى رابطة الجمعيات الكردية في الدنمارك وبعض الأحزاب السياسية، وكلها تحت مسمى الجمعية الكردية في الدنمارك، وسيتم توزيع إجمالي هذه الأموال على ضحايا الزلزال في أقرب وقت ممكن خلال هذا الشهر كانون الثاني يناير. ومن المهم للغاية أن نتمكن من مواصلة تقديم المساعدات وبزيادة أكثر، لأنه ما زال هناك المزيد من الناس الذين هم في أمس الحاجة إلى المساعدات من خلال الشمس الحمراء. إخوتي وأخواتي والأعضاء الجدد طبعا موضع ترحيب كبير للتبرع بأي مبلغ كان بغض النظر عن الحجم، حيث إن كل مليم يحدث فرقا، ونحن نتطلع إلى أن نسمع منكم قريبا جدا، فكلما ازداد نفوذنا زادت قدرتنا على مساعدة المحتاجين والمنكوبين. إخوتي، يمكنكم إيداع اشتراكاتكم وتبرعاتكم على حساب منظمة الشمس الحمراء، إما عبر الحساب البنكي أو MobilePay أو عبر موقع الشمس الحمراء. يمكنكم أيضا الاتصال بنا على أرقام الهواتف المسجلة. ملاحظة: حسب العضوية يرجى رجاء تسجيل اسمك والكنية والعنوان البريدي الإلكتروني ورقم الجوال عن طريق بريد إيميل الشمس الحمراء المسجل. إذا كان الدفع هو الاشتراك السنوي يرجى كتابة الاشتراك السنوي لعام 2017 وذلك في خانة المتلقي. أما إذا كان الدفع خلاف ذلك نرجو كتابة تبرع أو عمل خيري. وكما نتمنى من الجميع دفع زكاتكم إلى الناس المحتاجين والمنكوبين واللاجئين من خلال منظمة الشمس الحمراء، وذلك لتأمين وضمان أفضل بوصول مساعداتكم إلى من يستحقون في الأماكن المناسبة. ومع تمنياتنا لكم جميعا أعزائي بأن تكون السنة الجديدة سنة حلوة وجميلة وعام خير وبركة ومحبة خالية من الحروب والمآسي والأحزان. وشكرا جزيلا لكم مع أحر وأجمل التحيات من المنكوبين المتبرعين وأعضاء منظمة الشمس الحمراء، وشكرا لكم. Vi ønsker jer alle kære medlemmer, donatorer, frivillige, alle mennesker et godt og lykkebringende nytår. År 2017 har været et kaosfyldt år. Meget. Med en masse krig, flygtninge, sorg i hele Kurdistan. Vi håber, at det kommende år vil blive bedre, og vi vil opleve mindre af disse ulykker. Vi ønsker ligeledes, at folk de fortsætter med den gode indsats for at hjælpe alle udsatte mennesker på denne jord. Vi i Røde Sol har gjort alt, hvad vi kunne siden 2011 for at hjælpe folk i nød. Hermed mange tak for jeres støtte og opbakning i det forgangne år. Vi har haft mulighed for at hjælpe mennesker i nød, udelukkende på grund af jeres støtte. Vi vil også takke Røde Sols folk for at tage sig tid til at hjælpe folk i nød frivilligt. Dette har gjort, at vi har haft mulighed for at yde den hjælp, som har været os muligt. Slutningen af dette år fik vi også samlet en masse penge til jordskælvsofrene i Kermanshah i Øst-Kurdistan. Et kraftigt jordskælv, som målte 7,3 på Richterskalaen, ramte 12.11.2017. Både Sydkurdistan, Irak, Øst-Kurdistan, Iran. Hårdest er det så gået ud over Kermanshah-området i Øst-Kurdistan, hvor flere hundrede mennesker har mistet livet. Flere tusinde er blevet såret. Derudover er 10.000 af huse, bygninger blevet ødelagt, hospitaler, skoler, alt har de mistet. Det er jævnet med jorden. Folk, der lever uden tag over hovedet, uden mad, uden medicin, de har så hårdt brug for hjælp. Al mulig hjælp. Specielt under denne vinterperiode, hvor de ikke engang har tøj. Vi er som Røde Sol Danmark gået sammen med sammenslutningen af kurdiske foreninger i Danmark, SKFD og Azadi, som betød frihed, samt platformen af kurdiske politiske foreninger i Danmark, som alle er under det kurdiske samfund i Danmark. Samtlige samlede penge vil ubeskåret blive fordelt til ofrene i løbet af januar. Det er så vigtigt, at vi kan fortsætte hjælpen og blive ved med at hjælpe og øge den, da der er endnu flere mennesker, som desperat har brug for Røde Sols hjælp. Husk på, de er uden mad, de er uden hospital, de er uden medicin, de er uden tag over hovedet og forældreløse børn, der ligger og dør i gaderne. Hjælp os. Doner et beløb. Det er ligegyldigt størrelsen. Bare hjælp os, fordi alt gør en forskel. Vi håber så meget på at høre fra præcis dig, lige dig, som ser det her. Fordi jo flere vi er, jo større indflydelse og jo mere kan vi gøre. Og husk på, at alt går ubeskåret til dem. I kan indbetale kontingent og donationer på RRS. Konto- og registreringsnummer 95 70 11 52 29 63. I kan også MobilePay på 30 0 12 eller via RAS hjemmeside www.røyaso.net. I kan altid ringe til os og spørge om, hvordan pengene går til, og hvordan I formidler dem. Det er på telefonnummer 28 91 11 17 eller 50 24 50 70. Mail røyasor@røyasor.net. Ops. Husk dit navn, efternavn, adresse, e-mail og dit mobiltelefonnummer. Og husk det via Røde Sols mail. Igen røyasol@røyasol.net. Hvis det drejer sig om dit løbende kontingent, så vil jeg venlig at skrive kontingent 2018 i feltet til modtageren. Hvis der er andet, så skriv donation eller velgørenhed. Vi ønsker, at folk vil betale sin zakat til udsatte folk gennem Røde Sol, for at sikre den bedste hjælp når frem til de rette. Husk igennem din religion, at zakat er en vigtig del af at hjælpe andre mennesker. Vi ønsker alle et godt og lykkebringende nytår. Og husk på dem, som måske ikke får det, eller ikke har mulighed for det. På forhånd rigtig mange tak. Hjælp os. Ja. Så. سەرەتا جەژنی سەری ساڵ لە گشت جیهان پیرۆز بێت، من وەک کچە پێشمەرگەیەک دەستخۆشی لە هاوکارانی ڕۆژی سوور دەکەم. ئەندامان و هاوکارانی ڕۆژی سوور هەموومان ئاگادارین کە ساڵی 2017 ساڵێکی پڕ لە ناخۆشی بوو، شەڕ و ئاوارەیی وڵاتانی گرتبۆوە بەتایبەتی کوردستان، خەڵکەکەی تووشی چەندین چیڕۆکی پڕ ئازار و ناخۆشی بوونەوە وەکو ئاوارەیی و دەربەدەری و شەڕ. هیوادارین لە ساڵی نوێ ساڵێکی پڕ خێر و خۆشی بێت و دوور لەو نەهامەتیانە بێت کە تووشی جیهان بوونەوە. هیوادارین لە ڕۆژی سوور بتوانین بەردەوام ببین بە هاوکاریەکانمان بۆ لێقەوماوان. ڕۆژی سوور توانی لە ساڵی 2011 تاوەکو ئەمڕۆ بە بەردەوامی یارمەتی لێقەوماوان بدات بەبێ ماندووبوون. لێرەوە دەمانەوێت سوپاسی بێپایانی دۆست و برادەران و ئەندامانی ڕۆژی سوور بکەین و بۆ ئەو ئەرک و ماندووبوونەتان بۆ هاوکاریکردنتان بۆ لێقەوماوان و بەبێ بەرامبەر و بە خۆڕایی. جارێکی تر سوپاسی خۆمان ئاراستەی ئەو کەسانە دەکەین کە لە کۆتایی ئەمساڵ توانیان کۆمەک و یارمەتی مادی کۆبکەنەوە بۆ لێکەوتوانی بوومەلەرزەکەی کرماشای ڕۆژهەڵاتی کوردستان. ئەو کۆمەک و پارانە بەنیازین لە مانگی یەکی 2018 دابەش بکرێت بەسەر لێقەوماوانی بوومەلەرزەکە. بۆ ئاگاداری، پێشوازیەکی گەرم لەو ئەندامە تازانە دەکەین و هیوادارین بەردەوام بن بۆ پێشکەشکردنی هاوکاریەکانتان. هەروەها داوا دەکەین لە ئەندامانی ڕۆژی سوور ئابوونەی ساڵانە بنێرن بۆ حیسابی بەنکی ڕۆژی سوور یان بۆ مۆبایل پەی کە لەناو نووسینەکەیدا دیارە. بێزەحمەت بنووسە ئابوونەی مەنتی 2018. ئەو بەڕێزانەی بەخشش و خێر ئەدەن بە خەڵکی لێقەوماو بە ئەرک نەبێ بنووسە بەخش یان خێر. ئێمە وەکو ڕۆژی سوور هیوادارین ئەوەی بەڕێزان زەکاتی خۆتان لە ڕێگەی ڕۆژی سوور بە خەڵکی لێقەوماوان ببەخشن و بێزەحمەت بنووسە زەکات. ڕۆژی سوور زۆر پێویستی بە ئەندامی زیاتر هەیە. پێویستی بە خێرخوازی زیاتر هەیە تاوەکو بتوانێت یارمەتی بەهێزتری پێشکەشی فەقیر و لێقەوماوان بکات. ئەندامانی تازە دەبێت ناوی تەواوی ئەدرێسەکە، ئیمەیڵەکە و ژمارەی مۆبایل بە ڕێگەی ئیمەیڵی ڕۆژی سوور بنێرێت. ڕۆژی سوور ئەی ڕۆژی سوور dot net dot. ساڵی تازە لە هەموو لایەک پیرۆز بێت، هەردەم لە خۆشی دابن لەگەڵ گەرمترین سڵاوی ڕێزی لێقەوماوان و خۆبەخشەکان و ئەندامانی ڕۆژی سوور. لەگەڵ سڵاو و ڕێزم.